Ja, was machst denn du da? Ja, na, was schaut's denn aus? Des Fotoalbum tu ich erweitern. Des sin Bildl von unserm Sommerurlaub. Fotoalbum. Wer macht denn heutzutage noch ein Fotoalbum? Das hab ich doch alles auf meinem Handy. Digital. Das ist ja viel praktischer. So, viel praktischer. Und was is jetzt, wenn mer zum Beispiel e Bildl suchen datten von unserm Almhüttenübernachtung? Na, werden wir gleich haben. Wann war denn die? Schau her, Juli 2020. Ja, das war jetzt auch einfach. Ja, für mich schon. Was war jetzt da noch schwieriger? Was weiß ich? Die Bildl von der Hochzeit von der Luisa zum Beispiel. Jetzt wart einmal, werden wir gleich haben. Suche Hochzeitsfotos. Ha, da schau her, haben wir schon. Sekundenschnell. Das is die Hochzeit vom Nachbarsbuam, aber net von unserer Luisa. Da schau her, 18. August 2022, Peter und Luisa. Ja, aber dafür kann ich meine Bildl überall mit hinnehmen und herzeigen. Ja, genau. Wer hat denn die in letzter Zeit um e Bildl gefragt, ha? Du, zuerst grad. Na, fallt dir nix mehr ein, gell? Ha? Aber einen Riesenvorteil hat das Handy auf alle Fälle. Mei, welchen denn? Man kann's stumm schalten. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.